qaYuwa'. Arin wanko sa' komonil re xtz'aqob'resinkil qana'leb'. B'ar wan qe jun ch'uut aj paab'anel re xnimankil raatin li Dios. Sa' xyiheb' wankin laa'in, chenaqb'il Qaawa' Jesus. B'ichanqo chi sa sa' li qach'ool, oxloq'in li Dios li qaYuwa'. Arin wanko sa' komonil re xtz'aqob'resinkil qana'leb'. Naqoxb'oq rajlal Qaawa' Jesus, te'qara qib' jo' qas qiitz'in. Qakuyaq qamaak komon, chiqatz'eq li jachok ib'. B'ichanqo chi sa sa' li qach'ool, oxloq'in li Dios li qaYuwa'. Arin wanko sa' komonil re xtz'aqob'resinkil qana'leb'. Eb' li xtzolom neke'xk'e xch'ool chi tijok sa' junajil ch'oolej rochb'eeneb' lix María xna' li Jesús. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej ut Santil Musiq'ej. Ex was wiitz'in, sa' li kutan anaqwan tento xjultikankil kaloqlajna Santa María xna' li Iklees. Li simaatan ut li tuqtuukil usilal nachal rik'in li Dios li qaYuwa' ut rik'in li Qaawa' Jesukriist chi wank taxaq eerik'in. En esta noche vamos a recoger en una las intenciones de todos ustedes y de sus familias, de las personas que por medio de la página de la Parroquia del Calvario y otras que se unen a ella y por medio de los que por medio de la radio Estéreo Gerardi también se unen a nuestra celebración. Vamos a pedir también por la salud de Miriam Cucacao, por los trabajos y vida de Álvaro Aníbal Cal, por la familia Mac Q. Pedimos por la salud de Miriam Griselda Cucacao. Damos gracias al Señor por los 35 años de profesión religiosa del hermano marista guatemalteco Oscar Mazariegos Paz. Y también rogamos por el eterno descanso de los siguientes difuntos. Marvin Efraín Kaal Yoj, que murió en el día de ayer. Rodrigo Pop, Oship Chiavesh Kamik, Vicenta Cacao, Marcelino Kaal, Teresa Q. Cacao. Ex was wiitz'in anaqwan laa'o li ok chi xninq'ehinkil li loq'laj mayej a'in, xb'eenwa chiqapatz' xkuyb'al li qamaak chiru li Qaawa' Dios. Li Nimajwal Yos chiruxtaana taxaq qu chixkuy chisach taxaq kamak ut xoxkamak taxaq sa' li junelik yu'am. Jo'kan taxaq. At Qaawa' chakuxtaana qu. At Qaawa' chakuxtaana qu. At Jesucrist chakuxtaana qu. At Jesucrist chakuxtaana qu. At Qaawa' chakuxtaana qu. At Qaawa' chakuxtaana qu. Chakuxtaana qu. Tijoko. At ex Dios Yuwa'b'ej li uxtaanal, laawalal junaj chirib'il, naq kixq'axtesi rib' chiru krus, kixq'axtesi ke li exna choq' Kana. A' li Kana Santa Mari, chak'e taxaq enaq sa' xk'ab'a' li exrahom, la Iklees rajlal chi'uuchink, ut chi saho'k xch'ool sa' xk'ab'a' xsantilal eb' li ralal xk'ajol, ut chixjal ta exk'e xjunajinkileb' eb' li junkab'al sa' eb' li junjunq chi tenamit. Sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist, laawalal a' li yo'yo ut na'awab'ejin aawochb'een, sa' xjunajil li Santil Musiq'ej ut a'an Yos junelik junq'e junq'e kutan. Raatin li Dios tz'iib'anb'il sa' xyehol xb'aan li apóstol. At Teófilo, sa' li xb'een hu xintz'iib'a chixjunil kixb'aanu ut kixk'ul li Jesus, chalen sa' xtiklajik toj sa' li kutan naq kik'ame' sa' choxa. Naq ak kixchaq'rab'iheb' rik'in Santil Musiq'ej, eb' li apóstol sik'b'il ru xb'aan. Chirix naq ak xk'ul li rahilal, kixk'ut rib' chiruheb' rik'in k'iila eetalil naq tz'aqal yo'yo. Chiru ka'k'aal kutan kixk'ut rib' chiruheb' ut kiraatinaheb' chirix li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Ut sa' jun li kutan, naq yo chi wa'ak rochb'eeneb' sa' meex, kixchaq'rab'iheb' chi jo'ka'in: Mex'elk Jerusalén, cheroyb'eni b'an li xyeechi'om li Yuwa'b'ej li xerab'i wik'in. Laj Jwan kikub'sink ha' rik'in ha' ut laa'ex taakub'siiq eeha' rik'in Santil Musiq'ej. Ink'a' chik k'iila kutan chirix a'in, tojo' naq li ch'utch'uukeb' ke'xpatz' re, At Qaawa', ma anaqwan xq'ehil naq taawaklesi wi' chik xwankil li tenamit Israel? chankeb'. Kichaq'ok a'an ut kixye, Moko eere ta laa'ex xnawb'al li xq'ehil li hoonal xaqab'anb'il xb'aan li Yuwa'b'ej rik'in li xwankil. Ab'anan, teek'ul eewankil naq li Santil Musiq'ej taachalq sa' eeb'een ut laa'exaq aj yehol yaal chiwix arin Jerusalén, sa' chixjunil Judea jo'wi' Samaria ut toj sa' xmaril li ruuchich'och'. Ut naq kiraqe'k chi xyeeb'al li aatin a'in, kitaqsiik naq eb' a'an yookeb' chi ilok ut jun li choql kimuquk re chiruheb'. Toj yookeb' ajwi' chi ka'yank sa' choxa ut li Jesus yo chi xik, naq xaqamileb' wi' chi winq chiruheb', saqeb' li raq' ut ke'xye reheb': Ex aj Galilea, k'a'ut naq xaqxookex arin chi ilok sa' choxa? Li Jesus a'in xolk'ame'q cheru ut xkoho taqe'q, a'an taak'ulunq wi' chik, jo' naq xeril chi xik sa' choxa. Tojo' naq ke'xkanab' li tzuul Olivos xk'ab'a' ut ke'sutq'iik Jerusalén. Li tzuul a'in nach' wank rik'in Jerusalén jo' tana xnajtil nab'eenimank sa' sábado. Raatin li Yos. Li na'aj linmeb'aal wank aawik'in, at Qaawa'. Li Qaawa' kijokok Jerusalén sa' xb'eeneb' li loq'laj tzuul ut q'axal nara li tenamit Sión. Chiru chixjunileb' li muheb'aal laj Jacob. Li na'aj li muheb'aal wank aawik'in, at Qaawa'. Chaab'il awa'b'ejil nayeemank yalaq b'ar, at xtenamit li Yos. Tink'e sa' aj Egipto ut Babilonia, sa' xyanqeb' li neke'wa'ok wu, Tiro, Fisalea ut Etiopía xe'xyo'laak aawik'in. Li na'aj li muheb'aal aawik'in, at Qaawa'. Chirix li tenamit Sión taak'eemanq chixjunileb' li yo'laak arin, a' li Nimajwal Yos kijojob'ank re. Li na'aj li muheb'aal wank aawik'in, at Qaawa'. Li Qaawa' kixtz'iib'a sa' xhuheb' li tenamit: Lintenamit a'in xyo'laak arin ut eb' li b'ichanel ut laj xajonel tixye: Li na'aj li muheb'aal wank aawik'in. Li na'aj muheb'aal wank aawik'in, at Qaawa'. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Chesaho'q chiwanq xnimal xsahil eech'ool xb'aan naq leenajmunkil xnimank sa' choxa. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Erikinata xak likakwa Dios. Chavile sila likakwa Jesucristo, Siban Bileshpan San Juan. Saeb li kutank a'an xak xokeb chi exkatk li cruz li exna li Jesús li chakna li exna alix María rixakil laj Cleopas ulix María aj Magdala. Nak li Jesús kiril li exna aran rochben li solom li k'axal raro exban kixer li exna. Atixk kuaran la yum. Tojana kixe relix solom kuaran la na. Uchalen sa lijonal aan li solom kixkul sa rochoch. Naxnaw li Jesús nakakix sakloj ru xixunil jokanakixe tachakik kwe. Kixe ain renachit sakloj ru li tzibambil sa li santil hu. Kuan aran jun li sek nujenak chi vinagre, kexke jun exmach palaw tzabil sa vinagre sa ruj jun li che, ut kex taksi sa re. Nakiruk li vinagre li Jesús kixe, ex saklok ru. Kixulub li exjolom ut kixk'astesi li musik'ej. Tiolika kun re li Pascua nakikulmank a'an jokanakeb laj Judí kextzama chiru laj Pilat nachetokek exbakeleb li ra eb li wink ucheisik aran. Renak inkatekanak li kamenak chiru cruz sa sábado. Exban nak exnimal kutan li sábado a'an. Koeb ut laj puub ut kextok exbakel li ra li exben. Jo'kan ajwi' exbakel li ra li jun chik li kik'eek chiru cruz rochb'een. Ab'anan nakekulak wan wi' li Jesús k'eril nakamenak chik. Jo'kan nak ink'a' kextok exbakel li ra. Jun reheb' laj puub kixkob' li exkatk exsa rik'in jun li jutz ch'iich' ut tikto ki'el chaq kik' rik'in ha'. Raatin li Qaawa'. Nim loq'al Qaawa' Jesús. Queridos hermanos, ayer celebraba toda la iglesia, nosotros con ella, la solemnidad de Pentecostés. Y al día siguiente de esta solemnidad, ya desde hace pocos años atrás, tenemos esta memoria de María, Madre de la Iglesia, que dentro de las, podríamos decir, de los advocaciones marianas, es tal vez una de las más nuevas, porque recién El Papa, hoy día canonizado, San Pablo VI, en el tiempo del concilio la instituyó. María, Madre de la Iglesia, y el Papa Francisco hace 3, 4 años atrás ya la puso como celebración obligatoria en el calendario litúrgico de la Iglesia. Por mucho que nos asuste, para nosotros los cristianos, todo se resuelve al pie de la cruz de Jesús. Al pie de la cruz de Jesús nacimos como iglesia. Cuando el soldado pincha, hiere el costado de Jesús y brota sangre y agua, ahí nace la iglesia. Ahí nacen los sacramentos, simbolizados por el bautismo y la Eucaristía, pero todo lo demás viene junto con ellos. Al pie de la cruz de Jesús, Jesús consuma, o en la cruz, mejor dicho, Jesús consuma su entrega al Padre, inclina la cabeza y entrega el Espíritu. Suelta su Espíritu, que va a refrendar el día de la Pascua cuando sopla sobre sus apóstoles, lo recordábamos ayer, y les dice: reciban el Espíritu Santo. Al pie de la cruz de Jesús nace la familia de Jesús, no solamente fecundada por los sacramentos, por su cuerpo y su sangre entregados por nosotros, no solamente fecundada por su espíritu, sino ahora confiada a los brazos maternales de María. Cuando al pie de la cruz de Jesús, según nos cuenta el evangelista Juan, nosotros todos somos entregados al cuidado de María y María se nos entrega como madre, ya se completa, podríamos decir, Jesús completa el nacimiento de la iglesia y de ahora en adelante María caminará con nosotros desde el primer tiempo hasta el día de hoy y hasta el final. Lamentablemente, por un error, pienso que de traspapeleo informático, se leyó como primera lectura el relato de la ascensión del Señor, pero en realidad la lectura típica para esta, elegida para esta fiesta, es la que sigue después de lo que se leyó, que muestra a María junto con los apóstoles esperando la venida del Espíritu Santo. María, que era la memoria viviente, digamos, de la iglesia en ese tiempo, solamente ella conocía detalles de la vida de Jesús, que si ella no los hubiera contado, y probablemente en este tiempo después de la muerte de Jesús, la iglesia no se hubiera enterado. Solamente por María pudo enterarse Lucas de la experiencia de la anunciación a María. Solamente por María se pudo enterar de la visita a Isabel, de la visita de los pastores, de la visita de los magos, de los misterios de la infancia de Jesús. Solamente María, porque todos los demás conocieron a Jesús adulto, cuando se presentó en sus vidas y los llamó. María, que le entrega a la iglesia los misterios y los secretos de la vida de Jesús y acompaña a la iglesia precisamente en la espera del Espíritu para poder entonces sí comenzar la misión. María, hoy no puedo extenderme mucho porque el tiempo de la radio no nos lo permite, pero María presente siempre en la vida de la iglesia y en la vida de cada cristiano. Y tal vez es eso lo que le da a la iglesia precisamente el toque materno. La iglesia quiere ser madre de todos sus hijos como María es madre nuestra, salvando las diferencias, por supuesto. El toque materno y también el toque femenino, pero el toque femenino creo que no es solamente, digamos, prerrogativa de María, sino también del Espíritu de Dios, que podríamos decir que es la faceta femenina de Dios. Es decir, la iglesia está acompañada por la figura de María. Y todo eso lo recibimos al pie de la cruz de Jesús. Cruz que no se quedó en cruz, que se resolvió en resurrección y en gloria, pero que necesariamente no podemos sacar de nuestras vidas, porque ya el mismo Jesús no solamente nos dijo que era discípulo suyo el que asumía la propia cruz y lo seguía, sino que también con su entrega en la propia cruz de Él nos mostró que ahí tenemos que estar y por ahí tenemos que entrar al misterio de la resurrección. Que María entonces interceda por todos nosotros para que, siguiendo a Jesús y manteniéndonos también al pie de la cruz, podamos de esa manera también gozar de la realidad de la iglesia y también de la realidad de la gloria. Iglesia de pecadores, sí, pero perdonados. Iglesia que quiere seguir a Jesús por el camino pascual, porque sabe que la gloria que Jesús hoy día goza gracias al Espíritu de Dios y por la fidelidad del Padre, y que María también comparte con Él, es nuestro destino final, es nuestra meta futura. Que ella nos ayude entonces. Xesijokes kuaskuitzin renajamayeja in licuejo ajcuilere, chiulacta ya chirulini mascual Dios tiucuaveje. Tijoko, chaculta xalcamayeja tkakua, uchajaltecita ruchok ex sacrament relicolbaibe. Renasa escabali ruchiom, utesraom licana Santa María, esnali ikles, chonujakta rikindi sahile chej. Utka kulubak tajkui kuan junelik sajunajil rikin, reshkangelankil ruliustanal. Saeshkaba likakua Jesucristo. Erikinata xak kakua Dios. Kakua klesiak likachol. Tiochinko chiruli kakua. Relichi tial nakaakulubat kakwa naklaotoban yoshin utolokonin chaku. Ani kakangel nakatau kakolbal ani tentosa kabenti alakbaru tialajoke. Animas cual juneli Dios. Sa esnipkejinkili kaloklas na Santa María. Esbana sa eskulubankil la cual junaj chiribil. Sa es sakalil rulish chol kishkuluba chianchales chol. Salish hun sakalil urrikin esholahik li Jesucris rikin kishkaurresias kui esholahik li ikles. Usa eskabaj kui eskulubankil chirok li cruz. Li eskase sinkila rajom ki ushk re. Renak xixunileb li poyanam tekuan chokralales kajol ebli ustanan bilev ru rikin eskikeli Crist. Aan, kikuanas kui sajunajil chitijok roch benebli apóstol, huakuilis solom, naktiokepchi roy beninkiles kulunikli santil musikej, las kojobanel chol. Aan, kisudki chok eskayabali kles lijunelik na samank, uchalen li estakik rikinlis lokal sa shosha, tohnak utung li esraom uli eskolom chok relikles, li nabenik chish sikbali junelik tiuam, torre talta sutkik chakli kakwa rikines nimales lokal. Jokannak kochbenebli ángel ut kochbenebli sant, takasumbi chalakaba chi jokain. Relichi tiagna santatat kakwala lisholebal shishunili santilal. Chaoita shagla musigre santo resinkiliti chiom ain renata jalaru choque chetsecuales kikel lika kwa Jesucristo. Angutan nakishkasesi richi raoptesik kishchablikwa kiyoshinchaku kihachi kishkerreblish solom utkishe. Chekulu chetseka chijunilesh ain eshun litak asdesik sa ekaba. Jokanaskuichi rishli kwa ak kichablisek, kiyochin kuichichaku kishkerreblish solom ukishe. Chekulushesh ukak chirelisek ain, ain lisek relinkik el chorreliakut junelisun kuank, linkikelitauyek saekabau saeshkaba shishunilev resachbalev limak. Chebanua ain re esnimankil injultikankil. Chikayabasi li esnimales local, li sacrament li kapabal. Jokambiat kakwa la olina kajultika una kanink'eili ixkamik ut ixkuaklijichi tioyolakualal. Nakayechi chakulikua relitioam ulisek linaxkeli kolbaib unakayoxiknak xoakulchik angelak rubelakuok rubelakuk. Chakuicha sach kamakat kakwa. Chaketa xaknak la olina kotzakon rikindietzecuales kikelakualal. Tomolkak tojunajik exban lisantil musik Chijultikoka akuela e igles li junsu rubel shosha. Renak Zacalarro requinli raok, Rochbenli capa Francisco, Rochbenli ka obispo Rodolfo, Rochbenebli na keilogre la atenamit. Chijultikoka cuyacueblica comón kamenakeb, Rodrigo Pop, Vicenta Cacao, Marcelino Caal, Teresa Cu Cacao, Udmar bin Efraín Kaal Yoh. Joacuishi sunilebli shekashe sudkik rikin robeninkilis kuaklijike kuichichitio yo. Chakulepta shak chirrilvale sahilaku sashosha. Shakustanata chaku chuatenkata renak Kochbenli kalojlasna Santa María esnali Dios utesnali Igles. Kochbenebli apóstol, kochben, kochbeneb Kochben San José lish Sumatín, Kochbenebli apóstol, Kochbenebli sant, lishepa banchakusa ruchichoch. Totsakon sa juneliktiuam, ut junelitakalokon takanima rula local, sa xkabala kualal, lika kwa Jesucristo. Sa comunil. Xban lika kwa Jesucristo. Rikina nusashkabaan. Akwe, akwe, anima cual Dios dio cuabe. Saishunahili santil musike. Shishunili kuankil. Shishunili local. Junque, junque, kuda. Escuascuitzin licacua Jesucristo, solo cocharrabichi tijochirulicacua Dios. Jocagna la ochi anchalcachol, tkayabali escabachi jocain. Bye. Choakolakta xakatkakua churinka usu chaketa xaklituktuki lusilal sakayuam. Renak tenkambi la korrikin la kusilal mahok echik tomakok uchokolechirulichajkilal. Nagnakoi benies nimale shalik lika kwa Jesucristo. At kakwa Jesucristo la chayecha rebli apostol lituktuki lusilal tinkanab erikin lintuktuki lusilal tinkere maketa shak sa chol kamak chakeban sa chol la iespaba la santiles udhosha yechak chaketa shakenak tokuan sa tuktuki lusilal usajuna rucho lejil la litio yokatut kuana kuankil junke junke kutan. Chicuanta shakeriki lestutukil usilali kakwa Dios. Cheque esa gilechol cheribirerib. Las Sin aan ain lieshkarner li Dios li nasach li esmak li ruchichoch. Us shagreli bobi lepchetsekanki li loklahkua ain. Dietzescualu li esquikelika kwa Jesucrist, chinishkam salihunelitiuam. Kiwan jun li sumlaak aran Canaán sa' xteepal Galilea ut wan li exna li Jesus aran. Kiwan chaq li sachb'al li sachb'ach'oolej kixb'aanu li Jesus cho'q xtiklajik eb' li eetalil aran Canaán sa' xteepal Galilea. Kixk'ut li xnimal xloq'al ut eb' li xtzolom ke'xpaab' a'an. Tijoko. Sa' xk'ulb'al li tzekemq re li uxtaanal ut li yu'am xk'ab'aanu, nakatz'aama aawe at Qaawa', naq la Iklees rik'in xtenq'a li Qana' Santa Maria na'b'ej xixtzoleb' ta rik'in li chaab'il esilal ut xixnujob'tesiheb' ta chixjunil li ruuchich'och' rik'in li Santil Musiq'ej. Laa'at yo'yo nakattawab'ejink junelik junq'e junq'e kutan. Gracias al grupo de estos hermanos y hermanas nuestras que nos han acompañado en el canto y la música y las lecturas en esta noche. Gracias a todos ustedes que también por medio de la página de la parroquia y otras páginas y también por medio de la Radio Estéreo Gerardi se han unido a nuestra celebración. A todos les deseamos una noche serena, llena de la paz y de la alegría del Señor. Eerik'in taxaq li Qaawa' Dios. Cherosob'tesi taxaq li Dios Yuwa'b'ej, li Dios K'ajolb'ej ut li Dios Santil Musiq'ej. Li Qaawa' Dios taxaq chib'eresink eere. Dios.